Eesti kõige kuumem linn. Aga nüüd siis ollakse mänguks valmis. Mängu neljas kohtunik Tomi Rahula annab signaali Mikko Ugvartile, kes vilistab kohtumise alanuks ja me läksime Viljandi staadionil. Andreev väga kindlalt mängib üle ja nüüd äärepealt startib ka juba Pavel Maarim. Andreev püüab ise eemalt lüüa. Väga hästi, kui valusalt need olukorrad võivad lõppeda. Juhtab ja pall läheb läbi. Sinjavski läheb kasti poole ja päris üksinda kastis. Raudsepp jõuab nüüd juurde. Sinjavski taali! Värava raam päästis praegu Levadia, sest see, mida praegu tegi siin. Ja veel on võimalus, aga löögile nüüd ei pääse Viljandi ja Kübar trikitab, saab anda väravalle ja tabiis. Ja penalti. Ja penalti. Tabab kätt, see löök, ehk siis palli teele jääb ette käsi, tundus siit esimese hooga vaadates ja ma usun, et seda nägi ka kohtunik nii. Ja praktiliselt kõhklematult andis Vile ja näitas penalti peale ja annab ka tabiile. Herald Leppmets. Ja kindlalt! Hästi löödud posti kõrvale. Leppmets aimab küll nurga ära, aga lihtsalt löök on nii tugev ja täpne, et ei ulata ja ei jõudnud sinna. Ja just kui Viljandi sai tegelikult praktiliselt esimest korda sellise natukenegi nagu positsioonilise rünnaku peale ja selle pealt siis tekitati kõigepealt Sinjavski moment ja siis veel üks järele jätkuolukorrast löök väravale, mille tõttu ja saab oma maha võetud korraga Snaric. Tahakasti seal üksinda Riva Hunt ja suunab mööda. Natuke paremale positsioonile võitis. Teor. Palli. Saab anda karitavalase. Super. Sender. On seal väga kõva jõud. Nüüd vaatame, kuidas. Artjuunin teravalt remitud tõmm. Hea pall. Sinjavski tuleb ääre pealt. See on tuleviku moment. Palljala peale. Nüüd vasakuga Sinjavski üle. Juba oma koha peal ees ääre peal. Ai, kui hea sõõt. Teever ei jula. Artjuunin leiab hundi. Nüüd on võimalus Levadian. Hunt värava ette. Lahtine pall ikka ei tule. Ja ikka ei tule. Ja veel ei tule. Kolm momenti. Ja ei midagi. Ja lõpuks sulu seis. Minnakse poist on kõige kõrgemal. Ta kandu saab pöörata. Ja lööb veel nurga löögiks palli kaarele. Ei. Ja võib-olla selle meistriliiga hooaja suurim üllatus on sündinud. Viljandi tulevik on koduväljakul Folgi ajal võitnud Tallinna Levadiat 1-0.